דו ווייסט אז יעדער איינער ווען מען ווערט אלט האט מען זייער ליב די יוגנט און די קינדהייט, און איך אויך, וואס מער וואס עלטער איך ווער אלץ מער פארשטיי איך ווי וויכטיג און ווי שיין דאס אידישע לעבן אין מיין מעקסיקע איז געווען. ס'איז געווען א אידישע קהילה, זייער א קליינע, ביז היינט אין מעקסיקע, איך מיין אז קיינמאל זענען אין מעקסיקע נישט געווען מער ווי 40,000 אידן, און דאס איז צווישן מיליאנען מעקסיקאנער, דו ווייסט אין מעקסיקע זענען היינט דא צוויי און אין דער שטאט, אין דער גרויסער שטאט מעקסיקע איז היינט דא 22 מיליאן מענטשן, צווישן זיי איז דא 40,000 אידן, אומעטום זענען זיי דא, זיי שאפן, זיי גיבן, זיי, און אויך ביי אונז, ביי מיר, אסאך משפחות ווי מיינע זענען געווען אידיש רעדנדיקע, וואס האבן אויך זיך, מען פלעגט זיך טרעפן אויף אונטערנעמונגען, מען האט געארבעט פאר דער קהילה, פאר דער שולע, מען האט געמאכט אידישע שולעס, זענען געווען פארשידענע אידישע שולעס, ארום מער ווי ניינציג, 95% פון די אידישע קינדער זענען געגאנגען אין אידישע שולעס. אין מיין שולע האט מען געלערנט העברעאיש און אידיש, פארקערט אידיש און העברעאיש, אין תרבות האט מען געלערנט נאר עברית, אין דער יבנה שול וואס איז געווען פאר רעליגיעזערע אידן האט מען געלערנט ביידע שפראכן, אזוי און אינדערהיים האט מען גערעדט אזוי אז ס'איז געווען זייער נארמאל. ס'איז געווען א שטארקע סאלידאריטעט צווישן די אידן, מ'האט זיך געהאלפן, איך געדענק אזוי ווי אונזער שול איז געווען א פריוואטע שולע, די רעגירונג האט נישט געגעבן קיין געלט אויף דעם, האט מען געדארפט צאלן שכר לימוד, און שכר לימוד איז געווען טייער, אבער איך ווייס אז אידן וואס האבן נישט געהאט האבן נישט געצאלט, און ווער עס האט געהאט האט געצאלט פאר אזעלכע וואס האבן נישט געהאט. און איך געדענק זייער שיין א סצענע וואו מ'האט געזאגט איינעם איר האט פיר קינדער אבער איר וועט באצאלן פאר אכט, און ער האט באצאלט פאר אכט, און קינדער וואס האבן נישט געקענט, זיי האבן נישט געהאט גענוג צו עסן אינדערהיים, איז געווען א קיך אין שולע און אן עס צימער, זיי האבן געגעסן אן געלט אין עס צימער, ס'איז געווען זייער א פיינע זאך, און אחוץ דעם איר ווייסט אז אין דרום אמעריקע האט אידיש געלעבט אסאך לענגער ווי אומעטום אנדערש, יא. דארט האט מען פאר א קליינע צאל אידן, רעלאטיוו, האט געשאפן ביכער און צייטונגען און טעאטער און ארויסגעגעבן, אזוי אז ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט.